saboh lé ulama Aceh pernah takheun-kheun mak batée jak geumeubeuet. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na trok keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na trok keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan agam ulama Aceh nyan. Afan nan teusoe mak Nabi Ilyas alaihissalam, geuboh nan lé ulama Aceh Afan. Lam kitab karangan ulama jameun, Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak malam nyoe Nabi Ilyas mantong lam Gunong Aceh, brat u pantai barat, neubaca lam buku Aceh. Balukia nan teusoe Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngon tak malam nyoe mantong lam laôt Aceh, brat u pantai barat, geuboh nan Balukia, padahai Balkia, Nabiullah Khidir alaihissalam. Maka bala tsunami ngon di laôt, ngon bala gunong saban mak. Meunyoe beungéh Nabi Ilyas geupeutrön ié dari glé, beungéh Nabiullah Khidir geupeuteungoh ié dari laôt, kana nanggroe nyoe na peunghuni meutuah.